Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ March ha pa 31 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ, ka naˉ 28 te leh 32 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ geh yawˇ k'ai leh, Yaˇ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ ca te-o tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Ngaˬ maˇ k'ai tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'ai ve yoˬ. Peuˬ leh, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ geh awˬ pa k'awꞈ k'ai leh, oˇ ve hk'a shuˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ lehˬ, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ maˇ k'ai. Yaˇ paˍ oˇ ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve le tehꞈ na nyi htaˇ, Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui leh meh maˍ laˇ hui teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ leh nawˬ hui geh lo laˬ ve htawˇ, nawˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui leh meh maˍ laˇ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ hui chi htaꞈ g'a mawˬ ve htawˇ, venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ, yawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yonˍ k'oˆ ve leh te ve. Yaꞈ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo te taˉ ve, maˍ taˉ sheˆ taˉ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ leh Yuˇdaꞈ chaw ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ maˍ taˉ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ geh a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo kanˉ ca te tuˬ k'oˆ piˇ taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, yawˇ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ a laˇ, yawˇ te ve htaꞈ yonˍ a laˇ k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ cawˬ ve. K'oˆ ve k'o teˇ ceuˬ, te ve k'o teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'aw leh, k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tuˬ laˇ, te ve htaꞈ yonˍ tuˬ laˇ, chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ cuˇ leh tawˇ pa ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi g'a cawˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ a pehˉ meuˇ hko hk'aw k'ai kanˉ ca te k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ k'ai k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ a leh awˬ pa ca te k'oˆ ve hk'e ca k'awꞈ te ve. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ geh k'ai ve, awˬ pa k'oˆ piˇ kanˉ ca te k'oˆ ve, Ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ k'ai k'oˆ ve, hk'aˬ teˇ g'aˇ le awˬ pa hkawˇ na ve, awˬ viˉ paˍ maˇ k'ai tehꞈ k'oˆ leh k'ai ve awˬ viˉ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ k'ai tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ k'ai ve, k'ai tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'ai ve. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ maˇ taˍ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh yonˍ ve hk'e a shaꞈ maˇ teꞈ ve, ngaˬ maˇ yonˍ k'oˆ a kaꞈ yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, mawꞈ k'aw k'oˆ ve leh awˬ to te ve hk'aˬ ve a ciˉ a yeˇ uiˍ ve le. K'oˆ ve a yeˇ maˇ uiˍ, ngaˬ hui te ve a yeˇ uiˍ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ k'oˆ ve leh te ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa tcuh piˇ ve, maˇ k'ai k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi a leh, Oˇ, ngaˬ yaꞈ awˬ lawn k'oˆ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, chi ve htaꞈ shuˍ daꞈ ve, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, bon yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a ve pa taw, hpeh leh htawnˍ hk'aw keu ve, hpeh leh tiˇ pehˍ ve, chi hk'e te ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ ve htaꞈ te a leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la tuˬ k'awꞈ te ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, maˇ nawˇ cehˬ awˬ lawn tawˇ pa haˉ aˉ nyi shawˉ k'oˆ taˍ-oˬ ve le. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, awˬ cehˬ k'o htu baˬ ve g'a hkanˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw dawˇ haˍ tuˬ ceh tiˉ cawˬ kaꞈ, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ a k'o, G'uiˬsha kaꞈ mvuhˇ naw yaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo, mehˉ k'ai ve yoˬ ehˉ, mehˉ k'ai ve hpu teˇ hpaˍ leh mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve aꞈ nyi htaˇ, ha lehˬ leh pawehˇ te ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ la tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ ve taˇ heꞈ shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve le. Maˇ k'ai k'oˆ kaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ-aˉ leh k'ai ve hk'e le, maˇ yonˍ k'oˆ kaꞈ yonˍ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha awˬ pon k'o, tawˇ yaw puiˉ ve tawˇ yaw mehˍ ve chaw maˇ loˍ, na yuˬ puiˉ ve ceh tiˉ loˍ ve. Maˇ k'ai k'oˆ kaꞈ awˬ viˉ paˍ k'ai ve, k'ai ve yoˬ mehˍ. A pa nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ te ve yoˬ mehˍ k'oˆ a ve awˬ nyi paˍ k'o maˇ k'ai, maˇ te ve. Awˬ pa hk'aˬ ve teˇ g'aˇ haꞈ tuˬ le, awˬ viˉ paˍ haꞈ tuˬ laˇ, awˬ nyi paˍ haꞈ tuˬ laˇ? Meuˇ k'aˇ mehˍ ve mawꞈ k'aw tawˇ mehˍ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ laˇ? Maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve maˇ k'awꞈ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le? G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Bon kaꞈ hk'a leh lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ pa k'ai leh, maˇ peˍ maˇ pa la leh, maˇ uiˍ maˇ heh la leh awˬ bon maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le? Aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ cawˬ le? Teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te k'o awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve htaꞈ na ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te ve htaꞈ nyi a ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh tawˇ yaw puiˉ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Na yuˬ puiˉ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ te maˍ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh mawꞈ k'aw yaw tuˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a k'oˆ hk'awꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ yaw tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi ve pa taw, na yuˬ puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw ve chaw maˇ heˆ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Venˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve tawˇ hkawˇ lehˬ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'a maˇ g'a hkanˍ tuˬ le. Yawˇ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tehꞈ shiˍ ve, nawˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ nawˬ hui venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh shawˍ baˬ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ loꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ paˍ Yoˇhanˬ bon maˍ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ bon maˍ kaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ Yoˇhanˬ kaꞈ maˇ yonˍ, ngaˬ kaꞈ maˇ yonˍ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve le k'oˆ ve, nawˬ hui awˉ lawˉ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peu gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ uiˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve a loˍ a hkaw aˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'oˆ ve, meh maˍ laˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw moˬ naˆ hoꞈ aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ daꞈ tuˬ ve aˬ miˍ meuˇ hpehꞈ ve, yawˇ hui venˇbaˆ yaˇ cawˬ k'o aˬ miˍ moˬ naˆ hoꞈ chi g'aˇ hteꞈ toꞈ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui moˬ naˆ hoꞈ k'o g'a loꞈ e tuˬ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ e ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ e tuˬ ve visa hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo loꞈ teˇ mvuhˇmiˬ, teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ hpanˍ tuˬ, nawˬ hpanˍ tuˬ ve liꞈ k'oˆ passport cawˬ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Visa k'oˆ ve chi mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ a hkaw anˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, a hkaw anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve visa hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ nawˇ nawˇ htaꞈ chi ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo loꞈ e maˇ gaˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve taˇ heꞈ hk'a dehꞈ cawˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve mvuhˇ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ g'a kaꞈ heˍ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ lehˬ heˍ maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw tawˇ hkawˇ yaw leh, na sha ve tawˇ hkawˇ yaw maˍ piˇ kaꞈ yaw maˍ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh nawˬ yaw ve hk'e le te laˇ maˇ te laˇ k'oˆ ve htaꞈ ceh nyi taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ 2:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Mawꞈ k'aw kaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve hk'e le, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve shaˉ hkiˆ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, moˬ naˆ hoꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ g'a hpehꞈ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la k'o, moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ chi awˬ mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve chaw laˇ, awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh te ve chaw laˇ k'oˆ ve chi a shu yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ fuiˍ pehˍ leh awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Maˇ chi ha pa 31 nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a mi la peuˬ. Teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui te ve chaw hpehꞈ la tuˬ, yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Mawꞈ k'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e le, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ to k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la mvuh la ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ pa taw awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve mehˆ htaˇ yehˬ, miˬguiˬ chi k'o nyi teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw maˇ jaˇ sheˍ lawˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ ca maˇ piˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ-aw laˇ. Yaꞈ haꞈ jaˇ ve Laˇ hpu yehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ pfuhˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ca maˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh laˇ sheˍ ca daꞈ taˍ ve, awˬ moˍ law naˍ miˇ tawˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ ca maˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw Ngaˬ haꞈ ve mehˍ htaꞈ yehˬ-oˬ, ka tiꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ caˇ maˇ tuˬ maˇ k'ai-oˬ le. Bon hkawˇ tiˉ caˇ maˇ tawˇ chehˇ k'o, ka tiꞈ yaˇ shonˇ jaˇ leh meuˇ suhˍ laˇ. Oˬ, ngaˬ haꞈ ve Laˇ hpu yehˬ-oˬ, ka tiꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ htawˇ, teˇ shiˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ ve maˇ cawˬ mehˍ.